Korontagna zay sambava ambilany fanjakana ngano niasana. Naha ambilany fanjakana iasa ngano niasana azy fa tsy andeha agnanovagna korontagna fa leo zay mikorokorotandava ie. Zegny nina. Zay molo ambile fanjakana iasa. Zay tsy mila fakorotagna amin'ny fatrasa vaty amindreo, mila mandroso ny fatrasa misesika ty. Tsy mila korontagna zay sambava ambilany fanjakana ngano niasana. Naha ambilany fanjakana iasa ngano niasana azy fa tsy andeha agnanovagna korontagna fa leo zay mikorokorotandava ie. Zegny nina. Zay molo ambile fanjakana iasa. Zay tsy mila fakorotagna amin'ny fatrasa vaty amindreo, mila mandroso ny fatrasa misesika ty. Tsy mila korontagna zay sambava ambilany fanjakana ngano niasana. Naha ambilany fanjakana iasa ngano niasana azy fa tsy andeha agnanovagna korontagna fa leo zay mikorokorotandava ie. Zegny nina. Zay molo ambile fanjakana iasa. Zay tsy mila fakorotagna amin'ny fatrasa vaty amindreo, mila mandroso ny fatrasa misesika ty. Za ikoragna publication ilaolo ty ô. Za tiky mbola vasambava. Mbola vasambava teraka atao tompo takô ary niasa takô aloha niala takô. Ary zay amizay velony tegna andre mandrene velony tegna de base n'olo asambava ao raha mikasiky lavany. Ary ake amizay fa problème isan-karazany se passe délestage magnano ny ataony, lavany tsy mahazo vidiny. E laolo ty io amizay zegny avariste ty amizay magnano publication fa hoe tsy tokony atao zegny ka zegny hagnany hetsiky. Anao mamamilogny io aby, isa anao mampiti-bola amin'ny vahoaka jiaby mafaritra savao. Zany atao aby nataonao interview karaha olo ny forcing karaha olo ny karamegna igny. Anao ka tsy hagnano mampitraha amiko enao ambila olo itaky raha takinjare. Ande mety mahazo vola amin'ny fanjakana avakagny, fiaignana andre stable. Nefa ny olo aby tsy stable amizay karakory firifiry sambava fa misy zaza tsy mandeha l'école. Firifiry olo tsy ampy sakafo sambava ao. Firifiry problème amin'ny faritry savao. Lavany tsisy vidiny. Afaka apoakambara agnambognambo. Afa jamala aby lafolafo par rapport ny lavany. De zare ndegna netsikinjare ke anao ndraiky volagna aza tokony atao olo forcenao magnano interview jiaby ary tsy olo karamegny tsy olo faminao spapy volagna raha karaha zegny hoe. Jaly fahitany be sy ny maro. Anao amizay aty man publication tsy tokony atao tsy tokony atao. Anao mamelogno zare agnatera vary fotsy antrangonjare ataova 10 gony iska tokan-tragno sambava ao. De vanga plaque solaire tragno jiaby sambava pita plaque solaire mba éviter amin'ny délestage. Ataova ao. Olo fa kalikaly tsy hinan-kanigny. Bazary fa tsy araka kilona hena miakatra kapoaka ny zarikô miakatra. De olo agnano hetsiky fitakiagna. Ataonao lefaka zegny io labatandrarivagna ndangany grève. Adala zegny zare mitaky raha takinjare. Ary zay amizay tsika kotie. Atsika kotie ka tsy mitaky. Lasa misy argument de défense i président. Satria ka fa vita grève magnano enquête amizay zegny les journalistes international. Excuse-nazy vita Tananarivo fa nagnano grève satria zegny Tananarivo fa nisy problème fa agnafaritra zao milamigny tsisy problème. Ary zegny le technique ataony zalaty io. Beky atsika akagny tsy magnano grève de lasa misy argument de défense amizay zegny andrajoelina fa nisy foto-dafitrasana atao fa tao Antananarivo nisy problème technique nambarany de lasa taraiky asa de nagnano grève le olo fa raha mijery zao andre anamin'ny faritra ohatrany tsisy grève zany. Izy zegny amizay magnanova grève olo jiaby magnerana Madagascar fa izy ka Antananarivo fa magnano grève jamais zare gagné. Satria tsy Antananarivo fô Madagascar. Raha iombonan'olo jiaby izy. Gagné, samby gagné olo jiaby. Andre amizay tagnano korontagna milamigny zany hoe zegny tagnano grève ampilaminagna. Or atsika kotie tsy araka amizare. Ça sera rien en fait. Zare manjary very fotoagna ka tsy raha izy ndray népalisenjare. Zegny ndraiky zare gagné. Izy ka népalisenjare izy zare mety gagné mety mi 5/10 zegny ake. Ambila olo andeha itakary zegny amizay zegny kotie jiaby samby magnanova grève amle raha takiny ary magnanova pancarte amin'ny français ndraiky anglais mba hitany be sy ny maro. Français anglais zegny ataonandre pancarte fa azo atao teny gasy mba hitany magnerana zao tontolo zao. Zay ty olo vogny partage amizay. Tenandre France tamin'ny mois ty 2 fois zare nagnano grève. Le 10 septembre zare nagnano grève et après amizay le 18 septembre. Ary zegny amizay tsy Paris fa nagnano grève fa la France manontolo nagnano grève.
nagnano grève tsy Paris fa nagnano grève fa France manontolo raha jiaby bloqué olo andeha hiasa bloqué tsisy bus tsisy train na tomobile personnel mbola tsy afaka nandikany bloqué anjareo toro jiaby ny bloqué anjareo tsisy olo afaka mandeha de olo mandeha mitaky raha taky anjareo anao ndraiky andeha nakina sa anao mamelogno zareo zaka le tsy azo izy koa volo aminao ndraiky olo ke fa tsy famelogno olo samby midemerde fiainana fa tsy zarizary fianaragna tsy mandeha rano tapaka jiro tapaka ke anao ke zay mbola mahita raha normal andreny mahazo vola ke ambadimbadika akany avy amin'ny fanjakana ke fiainana andre normal ke n'olo ary tsy hitana andre mba zava fa école CG antany fotsy EPP antany fotsy karakory karakory ka hôpital Besipaka koa ndraiky loto jiaby igny karakory firy olo voakarakara l'hôpital Besipaka ry karakory délestage misy olo opéré no jiro maty olo tokony ho sauver lasa maty zegny ke zegny normal hitanao normal zegny ke ary hitanandre normal ho an'olo tsy d'accord aminay raha zegny zala raha tsy tokony anao ka fa tsy hagnano ambila zare hagnano ambila soanjare izy satria zare mitaky ranjare fa tsy mitaky rano anao fa nazo anjaranao donc mipitramy tsisy ambila zare hitaky ambila zare hitaky ary tsy voatery andendratra raha fa mandeha amin'ny lalagna karaha zare degoboka mbola tsy zegny satria hagny mbola tsy henjare tany andeha anaovagna azy mbola tsisy lera fa za mangataka aminandre jiaby mahita vidéo ty peu importe izy tany misy andre magnanaova grève tsy za nitarika andre fa izy ty zegny raha fanitaritin'olo tako zegny fa za zegny hoe juste hoe mampita hitako mihitsy zegny raha tsabonjare andreka fa kajo magnanaova andre ndraiky mbola tsy kajo mipitrao fa azo mangatingatika vola amin'olo ivelona ty bonne année ke fo avy tandrema lasty ke occasion andre tsy bouge de après aminjay igny fa mois de décembre goteny bonne année ondre mihinany amaniny hoanaro tsy intéressé am grève andeha to mare mivoleza mikapokapoka zay tsy andeha motegna ny hagny azy ataonaro publication zo anareo koa fa tsy andeha mipitraha am tragnonareo satria anareo tsy rempaka jaly satria jironareo mandeha ranonareo mandeha anareo tsisy fijaliagna zay asa tadiavinareo azonareo mivoleza magnano publication hoe fa zay tsy andeha tsy motegna ny hagny azonareo zay anareo koa fa tsy andeha anareo koa fa tsisy raha mampijaly anareo mipetraka eto aza mandeha aza magnanognano publication hoe zay tsy andeha agny tsy andeha agnaty greffe andeha montegna mba za fagnakivo namagna mijaly karaha zay mijaly zay andeha zay mahatsapa fijaliagna mahatsapa fahoriagna andeha fo na maty karaha zay na olo tsy nianatra mba tonga saigny izy io fahoriagna ndraiky jaly maro nefa anao mba olo nandeha l'école anao amizay zay tsy andeha agny fa tsy andeha montegna anakagny tsisy olo tsy tia tegna anany nefa za sira anao mba miaigny agnatin'ny fijaliagna ao koa tsy fianjiro fitapahan-drano tsisy fivoarana karaha zay